Ba, bhai, ekko miyo. Bana miyo gari, miyo gari. ये है खेतों का घर, चारों खेत का घर। सामने वाला जो है वो भी बेटलनट, बेटलनट का बागान है। ये देख सकते हैं, ये भी बेटलनट है। यहाँ में जितना फैमिली था, 50% में लोगों को कभी-कभी बेटलनट बागान में करके डिपेंड करता है। और जारो बागान से ही डिपेंड में ही रहता है। और कभी-कभी तो नौकरी भी है, ऐसे ही हाल ज़िंदगी में जीना पड़ता है। ये है सब लोग। Hokkon olo sajotte? Balokkon olo bhante. Oh, eni hi nombor tombor botte nahi? Ar ek loge burele lamba da diyeni buro no jai ni bhante. Oh. El guri thai, hara no sugai sini buro no golle. Oh. Te pani dal didi, pani dal didi, i guri pai diye. Oh. Pani eni gorom bok boge udo udo, uduro pore. Oh, te baj buro pale mama da, tara, tin tara, ser tara buro pare. Oh. Te pani juro ar. Oh. Tara uduro ladi. Oh. ये है सब नया वाला। अभी सिर्फ बाकी है करने के लिए, जो गर्म पानी। हाल ही ज़िंदगी में एक दुख या एक सुख, ये दोनों के बराबर पल पल में रहना पड़ता है। तो ये है जारो का बागान। तो ये है असली मालिक, ये है असली का जारो का। हाँ। ये है असली। इसी तरफ से ज़िंदगी में दुख या सुख दोनों के पल पल में रहना पड़ता है। ज़िंदगी में सपना को सजाने के लिए कितना मजबूर होना पड़ता है, तो हाल ही या में इसको भी देखेगा तो समझ जाएगा, तो इसको क्या करना पड़ा। घर छोड़कर इधर आकर और इसका जो खेती उत्पन्न हुआ और जो खेतों का बागान में जो आया था, इसको अच्छा से संभाल से रखना और ऐसे करके सजाना बहुत मजबूर होता है। तो ये है गरम पानी। तो इसका गरम पानी में जो जारो है, ये है जारो। तो इसका ये वाला, तो इस तरफ से buro porede enekke gurinei. Gorom panit enekke gurinei burona dadiyen. Dadiyen burene burei jekke iye obo, sokke te ei dadiyen di din bola tin ser ret jekke dibo, sekke sugoi jadi madi gurinei dadiyeni. Te iyen olode tara jaro tani tanai ikkunu ei babotte gurinei jaroni rodot suguno donde ai. Apatoto hiju sugeye, aro hiju bagi age. Iyeni ole. Te dole gurine guri sele magen. Aro iyot banadon, jaroni tullon. Tuli talai ecche te puriyonne tara bej gurinei. Jaro tulonagan ecche te tuli pure lakke. Edo hoi maj olo porong ecche de? Ek maj, maj mulo olidi ai. Maj mulo olidi. Accha, ei toma hettanottun, bagananottun hodo gele man, jaro bagananottun hoi mon pela? Hoi mon bolte yo mui do ebo iye guri apatoto 2.5 kunte, iye, 4.5 kuntel, 5 kuntel moto mabi donge ai. Oh. Aro age ene. Hokkani obo? Hokkani obo hoi no parongor ikko. Oh. Accha, onyo jone do? Je 6-7 kuntel obo goi nai hijeni anumanik. 6-7 kuntel obo. Hoito ekka homo oi pare, hoito bejo oi pare de. Oh, manye do honde iye nombor tombor age. Tumi toma niyoni nombor tombor sinoni ene? Hoi nombor hubo, hoi nombor hubo, hoi nombor. Ar nombor bolte iyo do, ar nombor o hi, iyeni do bekkani ek nombor o mal. Ek nombor o mal o? Iye se, ek mudung, ek at ole dadigani ai, sini bekkani ek nombor o mal honde ai. Hoi dinottun durine tulor toma miyo bagananottun? Je February lagge. February. Oh. Jat guri February botte October dido. Oh. Ba, hodok ole magan. Je, je, miyoti. January do ene, January do thana ja hinu sanile, yo sokke orgun diye sani no pare. Oh. Jat guri February botte arambo hoide. Oh. January 29, ade se hoite hiju suru oi goi diye. Oh. Je miyo tenga hai, te te hobor pai, duk ne suk. Bejaragunne miyo ham gotte, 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 ado badani goda ere jang jang oyegoi. Bhat tuli hei no paribar okto oye, sedok sip pure para. Ba, jinghaniyan gongade. Homba hi hi duk gora pore iyen hono nischit nei. Ba, idu homma ma dol dol ghor pele nei, pek baja doga guri diyo. Tabora ki bande no ole yo. Ahe. Hodok ujula mon guribo adi adi. Ahe. Abo ado. Miyo hoi din olo tulo ecchocchi? Mui ekde di din olode bhante hilettun durine, bol dong olode. Igunore bol dol olode. Ecche bolode bala dare noi, ama sen pureye helle te aro tara sot obode. Oh. Ta bola? Bhante. Hoi din olo tulo ta bola? January 15 tarik sedokkun duri suru gocche de. Tobo bagananottun hoi mon pele? Jo no mabong bhante, ei suge suge thangotte. Suge suge thangotte. Tara ine bo ekkan no amappi. Ekkan no amappi. Gella bojor hodo hodo. Oh, oh. Gella bojor tun bajei ura bojor. Oh, oh. Iyeni bekkani miyo rodot di ayo. Ba, hodok gele iye. Ei lange lo oddek miyo rodot donne iye. Iyeni. Ba. Jinis edo jat miyo, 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 miyo rodot di. Ba, ba. Iyen olode suguri bagan. Ei suguri bagano sere sere manuchchune hi gottak? Edokke jaro bagan gottak. To, dale ringi sele dege, te tara jaro bagan gocchon, jaroni ikkunu sugot don tuli talai. Ikkunu prai hom se hom jaroni sugeye, ikkunu budi gottonne bej gurinei. Te ba, ai dokkene hammo. Huna? Hui de. Hongotte ega adi ega ostro bhante. Eyeni saba sile de. Oh, bana tui? Suddo mui ahi. Oh. Buri bol legi di ai, ei miyo tulo bol legi de te bana. Bana te seni bol legi di ai. Uboni sompunno mui gai. Bando, gai gai. Ega adi ostro. Te annaji hoi ton o bui obo? Sat ton de, sat ton. Sat ton o bui? Sat tonottun di ton bad lungei ai, pach ton moto obode ai. Pach ton moto obode ai. Oh. Ba. Bah. Accha, aro tor hi jana moto age nahi? E miyonit nombor tombor age nahi? Bile ibe nombor 1 nombori, 2 nombori sanni? Oh, 1 nombori moi ni, bekkani 1 nombori. Bekkani 1 nombori? Oh. Mari jat 1 nombori. Manjor do ek iye thai de. Mor sidokke nei. A toi miyo sudo sulon bol no docchi. Miyo sudo bol no docchi. Iya. Hadokke alsi. Bol diye do. Bol de de. Mao. Miyo sudo bol de, bol de de. Na mok kinette bajar hobar re, oh. Oi. Umullo do te gai gai gocchong. Noi do. U tulle somoy bol de de. Oh, tulle somoy. Mui hapong te tuli di. Oh. Hodo gele iyen tor bekkan bagan ana, oh. Por aro tor obode ai iyen. Ar bekkan amar o. Suguri bagan ai, oh. Ba. Tar iyo, serari ugure ugure. Serari. Somoy ye do. He? Asara na yo. Ayo somoy. Ah, somoy nahi. Ah, phone gocchong do je. Ayo somoy yo do. Ami mone hocchong helle thebo. Hakke mon puche dibe se jaro anilo. Dege, mane ei babotte gurinei. Ene jaro sere. Ei jaro bagan goron ide manuchchune. Ekkore iye mane mor olode iye Bodolsuri par hoite. Oh. Bodolsuri par hoite. Hoda bala, oh, sipure barai. Ama hoda. Ei adamo manuchchun olode bej gurinei saguri hiju aju goron. Tar poredi jum do totally nei. Hoda gele so ikkunu puro mane ranye dokke, hola dokke oi jiyegoi ar iyen. A doganan diye. Iyeni aro ek rot diro lagibo. Doganan diye de bhante. Sire na huji na. Iyen puro view bo ei babotte jarani oi jiyegoi ar ikkunu. Hoda gele magan. Te ei babotte jarottun tenga poje panagan, jibon aladanagan homba ekkan dukkojonok. Jinghanigan hade paribar hono sombhob nei. Jogon bej duk gotte, gotte, gotte gocche guri thange. Ba, bando, hoda gele. Is. Gore, hade ekkere alsi no gore para gorotte o. Ei alsi gotto. Eh? Tenga pai. No bede, no bede, seni bare tumme. Hammo, hammo alsi ole tenga no pai do. Oi do, ene do, oi, alsi ole no pai. Ai na, hoi rod lage, ei miyoni. Ujine uji tin dot dile oi. Tin dot dile bhante, ujine uji. Ujine uji, o? Tin dot. Huboni ujon ne ne? Ei, a dadi eni de. Bana dadi eni? Oh, accha, accha. Bana dadi eni. Accha, ene to umuran hudur oye? Hi? To umuran. Mo umuran mui do 70 haja, haja ecche onte. Hudur, 70? Iya onge mui. 69 ong di. 69. Oh, oh. 69 di onge. Ba, ba, hade suloniyo pakki sibure ara oye, anya duk kam goror. Mo pobo no de. Ha pobo no de de. Ei, ekko po ole magen, babore enanye gurinei duk kam guribar deboni. Ele ratuli. Honna? Mo dangor pobo. Oh, hubo. A, Mudu Mongole de se dangor boi. Te hi salebo nahi tore? A, te hoide ai, maje maje salem hoide ai. Tore po tore salem hoide ai. Oi dukke duk no guri jar. Oh, idu olor guri thaki hoide. Oh. A tore no guri kole bej goroj kor. Oh. Mor purane no buji mor. Oi to, oi to. Thik age. E babotte gurinei, miyo thaninei tenga poje hana, giritti salana, iyen honodin asan ham noi. Tobe Buddho bhasai hotte olode, iyen olode sot jibika gurinei jibon jabon gorana. Tobe engiri heballeyo omohodo poribarigotte sil rokka gurinei than. Sil do bekkunottun projojjo. Ei babotte gurinei judi jinghaniyan gongacche oi, tar mane tui mone guribede sot jibika gurinei tui hor. Iyenoi uttom, iyenoi sreshto. Te ecche video bo eddur song, bego sajadi sabbe satta sukhita hontu, sukhita hontu honney hoi video bo apatoto iyot dujit de olo.